Munsuh kitai iya nya Sitan tauka kitai ngumbai nya roh ti jai. Sida tu enda kala ngetu. Sida tu enda kala jenuh laban sida tu endang sigi ngembuan ati ti kepapas, ati ti enggai meda kitai. Kitai nemu bekeni gaya orang tu suba nyadi dalam Kristus sebedau sida iya dibuai ke dunya tu. Kitai mega nemu dia bisi peperangan. Kitai nemu enti disebut malaikat tu sida tu manah gaya gamal, gaya tubuh sida iya manah. Tang kitai nemu menyadi dalam Kristus enti tu merati ke amat ba pun iya dia kitai ulih merati ke peperangan siko ti benama Lucifer. Jadi nyadi dalam Kristus ka iya bernama Lucifer kini tauka nama bukai kini menyadi dalam Kristus asal iya ngelaban perintah Tuhan kitai orang nya endang munsuh kitai mereti kitai enda ngira laban munsuh kitai tu iya nya roh ti jai. Roh ti jai laban aku deka madah ngagai kitai nuan enda tau enda ngelala munsuh nuan lalu nuan enda tau enda ngelaban munsuh nuan. Nuan enda ulih ngelaban ngapa enti nuan enda ngelala munsuh nuan. Mereti kitai. Nyadi ditu kitai deka nemu kitai deka ngelala munsuh kitai lalu kitai deka ngelaban munsuh kitai. Menyadi dalam Kristus pelaba ka aku kitai bisi kurang mimit penemu ba pasal peperangan roh tu. Aku ngemai kitai baka ke sehari tu awak kitai nemu kitai deka ngelala munsuh kitai. Legi aku madah ngagai kitai jawapan tauka saut ti amat biasa ok dipulai ke jaku Melayu iya nya jawapan yang biasa sahaja tetapi tu meh utai kena ku ngelama tu. Tu meh endur aku negap ke diri empu endur aku bepaut. Menyadi dalam Kristus lebuh nuan ngereja ke pengawa Tuhan Nuan enda tau beati dua enggau tiga. Runding nuan enda tau kalat-kalat, enda tau surut mansang. Laban pengawa belaban ke roh ti jai tu nyadi dalam Kristus, kitai nemu sida tu endang sigi niko iya ka ngereja ke kitai enggau chara nama sekalipun. Awak ke kitai tu tadi enda ngelala diri empu, awak kitai tu tadi enda nemu diri empu tu tadi endang agi sapa. Au tua tu ari ni tua tu nadai nadai nemu utai. Nya utai ka ditutup sida iya. Tang sekali tua nemu tua sapa dia sida iya deka bejaga-jaga. Ya bejaga-jaga bala sitan bejaga-jaga enggau tua laban iya nemu bisi utai ba dalam pengidup tua ti uhh ngembuan kaul ulih dipeda sida iya ngembuan kaul enggau roh kudus. Nyadi tu orang ke biasa ya orang ke biasa tang ngembuan kaul enggau roh kudus dia iya ukai orang biasa agi di luar biasa laban roh kudus nya di luar biasa um sama penemu sama utai keka juluk ati kitai sitan nemu nyadi dalam Kristus nuan tu amat amat betul betul beurat beleka jaku iya ke tauka nuan tu semina ka bebungah semina ka bebungai ja. Nemu iya. Amen. Anang ngumbai iya enda nemu. Enti tu meretika lebuh au Saul agi ingat kitai Saul Saul tu orang ti jai. Orang ti ngemba bala sida anembiak Tuhan. Ukai orang manah Saul tu sebenar iya meh. Tang nya tadi meh laban Tuhan Allah Taala kitai milih Saul tu tadi nyadi nama iya diberi Paul. Kitai nemu maya Paul bejalai nya tadi uhh iya enggau siku orang bisi begulai enggau iya. Nyadi seduai bejalai tetemu ke siku indu kitai nemu cherita nya baka ni. Nyadi indu tulih nujum. Tiap kali aku besaut tauka uhh madah ke utai tu ngagai kitai aku selalu bekena ke cherita dalam bup kudus. Aku enda ninggal ke nya ngambi kitai nemu sereta nyemetak. Nyadi. Kitai nemu iya dia ulih nujum. Bisi orang atas agi ari indu nya. Iya nya orang nya ka bebisnes. Okay. Nyadi nyadi tepeda ke Paul tu tadi seduai iya Silas. Nyadi seduai iya tadi ninga nyawa tu meh anak Tuhan ti pemadu tinggi. Kitai tu dikumbai iya anak Tuhan. Endang sigi anak Tuhan. Nadai orang ti betul-betul baka dua iko tu ku iya. Lebih agi Paul nya tadi laban Paul nya dikena Paul nya dikena Tuhan. Ngambi iya nemu ku Tuhan baka ni iya ngasai ke ngenat ke bepangai ke ba nama aku ku iya. Nyentuk ke dalam jil tang sebedau nya kita nemu nya tadi roh ti uhh ngasuh indu nya nujum reti nya indu nya dikuasai. Ukai reti nya tubuh iya ngembuan dua roh enda, enda ulih. Roh Tuhan bisi ba dalam. Iya dipengaruhi ulih roh ti tau nujum. Runding ditesatka. Nya reti iya tadi. Nyadi utai nya enda tau nak dibabut kitai, enda tau nak dichabut kitai ari pengidup iya, ari runding, ari ati iya. Lebih-lebih agi jiwa iya. Puji Tuhan, roh nya tauka kuasa iya udah tebabut ari pengidup indu nya. Nadai agi. Ringat meh bala orang nya tadi. Aa ketegal nya meh seduai iya deh masuk ke orang dalam rumah jail. Aa nya meh menyadi dalam Kristus. Cherita tu nunjukka Sitan tu ngelala nuan bekeni gaya. Nama kebuah laban asal orang tu menyadi dalam Kristus lebih-lebih agi dikumbai kitai malaikat. Orang tu endang sigi ngelala Tuhan, orang tu endang sigi beridup ba serega din begulai enggau Tuhan. Dini enda orang tu nemu nama utai ke ka enggau nama utai ke ke enggai Tuhan mayuh mimit. Ke nya reti iya nyadi tua enda tau enda nemu menyadi dalam Kristus au penatai munsuh tua ari ni tauka kuasa munsuh tua bekeni gaya tauka pemayuh munsuh tua au pengelemi sereta pengering munsuh tua laban sida tu bisi pengelemi semina Allah Taala nadai pengelemi. Nyadi tua enda tau nemu chara tua ngelaban munsuh au chara ngelaban sida iya enggau sikap sereta pengawa sida tu menyadi dalam Kristus tua enda tau nemu. Ok amat metua tu tadi semina ba dalam tubuh tauka berunding buah limit tang ba dalam roh laban roh Tuhan bisi ba tua nyadi utai nya uhh biasa aja menyadi dalam Kristus bagi Tuhan kitai nya meh aku selalu madah utai kena ulih mensia ulih diaduka Allah Taala kitai. Mereti kitai menyadi dalam Kristus utai ke enda ulih diaduka mensia ulih diaduka Allah Taala kitai. Nya meh utai enti tuan meratika ba Luke bab satu ayat 37 iya madahka nadai utai ti enda ulih Allah Taala kitai. Amen. Nyadi tuan enda tau enda bedisiplin sereta bejaga. Laban enti tu meratika jaku Tuhan ba senentang satu Peter bab lima ayat lapan datai ke 11 dia tulih meratika disiplin diri empu sereta bejaga ku iya. Sitan ti munsuh kita bejalai segau-segau baka singa ti nengung begiga ke orang ke deka diempa iya. Laban meh Sitan ku iya bediri tegap dalam pengarap. Laban kita nemu semua orang bukai ke arap di serata dunya tu sama natka pemerinsa baka kita. Lalu lebuh kita udah natka pemerinsa enda lama, Allah Taala ti pun semua pengasih ti udah ngangauka kita ngagai mulia Iya, meruan belama iya dalam Kristus, deka ngaga kita nyadi baru. Ngering sereta negapka kita awakka iya bempu kuasa belama-lama iya. Amen. Tu meh utai ku Tuhan kitai. Ditu iya udah madahka nuan enda tau enda bedisiplin, nuan enda tau enda uhh bejaga. Penting ngaika kitai kena cobaan tauka penguji. Nyadi nuan enda tau enda selalu besampi. Reti nya kitai begunaka Tuhan setiap saat sikin kitai laban bagi aku uhh Allah Taala tu iya nya Jesus Kristus ti Tuhan kitai tu iya nya seput aku. Nya reti iya tadi nyadi tuan enda tau enda nemu ditu menyadi dalam Kristus. Disiplin sereta bejaga. Ari tu tuan udah nemu nama pengawa sitan ditu menyadi dalam Kristus. Legi kitai mereti ke iya. Nyadi tua nyadi dalam Kristus enda tau enda nemu. Au ti kitai meratika ba sentang satu Peter tadi bab lima ayat lapan datai ke 11 dia bisi madah sitan ti munsuh kita bejalai segau-segau baka singa ti dengung. Aaa sama enda nemu jenuh baka ka ai udah kesak nadai nemu badu. Gesak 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 sampai abih amih. Endang sigi pengawa iya. Sida tu semina ulih ngasaika sida iya deka nadai mayuh masa agi. Nadai mayuh masa agi. Sida tu enda nemu kemaya sida iya diukum tang sida ulih ngasaika sida iya nadai masa agi. Amen nadai siku orang nemu penatai Allah Taala kitai Tuhan kitai. Nadai siku orang nemu. Ya. Nyadi ditu ku iya madah bejalai segau-segau. Tang perlu tuan nemu menyadi dalam Kristus enti tuan meratika ba Efesus bab 6 ayat 12 dia bisi madah tuang laban sapa. Laban kitai ukai beperang laban isi enggau darah reti nya tua ukai ngelaban mensia tang mayuh ra diatu meda siku nya enchuri alu bunuh tua orang nya alu pantap tua orang nya alu dikenyati ke tua alu bukut naka iya penegal Ni ku iya nya dia. Asal tua puas ku tua laban iya udah ngereja pengawa ti jai. Laban iya udah enchuri ku tua, enchuri tungkil nya. Ni ketua ngentak ke dia. Michai darah iya nya pansut darah semua nyu luput da nyu ke sepital. Puas ati tua enda iya. Chara bese nya salah. Laban nuan enda tau nak nemu kebuah iya ngereja ke pengawa nya. Prinsip iya begitu. Nadai siko orang ulih ngasuh nuan ngereja penyalah enti enda nuan dipengaruhi Sitan. Penyalah nya iya nya ngelaban prinsip Allah Taala. Aku enda ngasuh nuan bula tang nuan ka bula. Nuan ngelaban aku. Aku enda ngasuh nuan enchuri tang nuan enchuri. Nuan ngelaban jaku aku. Chuntoh iya. Nyadi ba ditu kita ulih meratika tua ukai ngelaban mensia tang ngelaban nama ku iya tang ngelaban bala pemerintah ngelaban perintah pemerintah ngelaban kuasa dunya ti petang enggau ngelaban kuasa nama ku iya kuasa roh ti jai. Ko kingat roh ti jai di langit Efesus bab enam ayat 12. Pelaba ka aku nyemetak amat pasal utai tu mimit mayuh aku besampi ngambi ka kitai nemu menyadi dalam Kristus. Pengawa Tuhan ukai disebut ke baka kita oh pegila de Tuhan deka merekat nuan pegila nuan tu tu oh pasal nya mai magang enda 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 enda. Enti pasal nya mai magang nama kebuah Jesus ditampal nama kebuah Jesus dibunuh deh nama kebuah Jesus diirit ngema regang deh. Bejalai datai ba uhh endur siti disebut Galgotha tauka Pala Tengkurak endur nyalip ke jari pantang orang. Nama kebuah iya nyu pedis nyu radak radak nyu nyabak deh. Enti kitai selalu madah oh berkat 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 baka ni deh. Enti Jesus enda mati ke nuan enggau aku semaya tauka janji iya dipadah ke iya ari A sampai Z nyamai ku nyebut. Nuan siti pan enda ulih ngasai ke tauka nyepe iya baka tedempa. Dipanduk mih guring basah entara aku ka nyepe iya nuan enda tesepe ke nya laban syarat iya chukup tinggi. Nuan enda chukup syarat kami perlukan siku orang ti betul betul mencukupi syarat nya. Contoh iya Jesus Kristus ti mati ke nuan enggau aku ketegal darah iya tua bulih semua semaya iya. Amen. Okey, baka ni ngelala munsuh kitai? Menyadi dalam Kristus, siti jawapan ja dipadah ku ngagai kitai. Siti jawapan dinga manah-manah tu merangkumi semua. Okey. Ngelala munsuh kitai ngena jaku Tuhan. Okey. Ngelala munsuh kitai ngena jaku Tuhan. Nuan enda tau enda nemu, orang ti landik tauka orang ti belematika jaku Tuhan siang enggau malam, sida tu ulih secara tidak langsung munyi ko kitai munyi ko Melayu secara tidak langsung nuan ulih ulih detect aaa jaku orang putih ulih ngasaika nama pengawa deka nyelai kaban. Tak rinyik-rinyik nama deh bisi tepelalai deh. Nama pengawa deh malam tadi kaban. Kini kita nama sapa dirumpak kita nuan ulih ngasai ke utai enda betul laban nya ngelaban utai ke kedeka Allah Taala nya tadi. Baka nya iya ulih adi asai ke nuan. Okay laban roh ti bisi ba nuan lebih besai agi ari roh. ti ba dunya tu lebih kering agi. Reti nya kitai udah menang. Ya, kitai udah menang. Nyadi menyadi dalam Kristus ngena jaku Tuhan, okay, kitai ka ngelala munsuh kitai ngena jaku Tuhan nya aja udah chukup. Enti tu mereti ke ba satu Peter au, satu Peter ba din tadi au, tu aku nekan ke sekali da satu Peter bab lima ayat lapan datai ke sebelah nya tadi iya nya sitan ti munsuh kita bejalai segau-segau baka siga ti nengung begiga ke orang ke deka diempa iya tu ngagai orang ke makai bubur. Ok makai bubur tu agi nama nya agi nyumbu mit iya bedau tetindik ke pako bedau ke teterap bedau bebelat. Bedau ngasai ke utai pedih agi disuap. Tu jenis orang begitu sida tu jamai dikemele ke dirusak ke. Au meda nya da form lima form enam dirusak ke. Nya iya laban ba John bab sepuluh ayat sepuluh madah deh pengawa sida tu enchuri, ngerusak sereta munuh mayuh agi. Ya, nya semina sifat sida tu aja, pengawa sida tu. Nyadi orang tu enda nemu ngetu, kingat enda nemu ngetu sampai tuai pan nuan tegap dalam pengarap enda nemu ngetu bala orang tu. Au, nyu datai Jesus ila baru ti nya semua clear magang ila. Nya baru iya kitai ba penuduk ti ni bagi. Laban pengidup nuan ke diatu nunjukka dini nuan ila. Keputusan nuan ke diatu nunjukka kini penunga nuan diau enggau sapa nuan diau. Amen. Ngelala munsuh natau enda ngena jaku Tuhan. Enti tu meratika Job bab satu ayat enam datai ke tujuh. Pasal Job tu chukup manah enti tu meratika cherita iya. Anang ninggalka pasal Job tu kitai. Kitai nemu Job tu orang ti kaya ti diberkati anak mayuh ti tupi mayuh. Nadai utai kurang. Tang kitai nemu maya nya menyadi dalam Kristus, aku nusi ke iya baru. Laban maya nya sida bisi meeting ba serega, Sitan bisi enggau. Kini nuan, ku iya. Udah ga ditu iya madah tadi iya segau-segau Ba satu Peter bab lima ayat lapan datai ke 11 tu pun iya bisi madah uh, sitan ti munsuh kita bejalai segau-segau baka singa ti nengung begiga ke orang ti deka diempa iya. Sama mega enti tu berati ke ba cerita Job tu tadi ditanya au ditanya ditu kita ulih merati ke iya Job satu bab satu ayat enam datai ke tujuh ditu tulih merati ke nyadi sekali lebuh bala orang serega datai ngadap Tuhan sitan bisi mega datai enggau sida. Tuhan lalu nanya sitan nya Lucifer okay datai hari ni nuan sitan lalu nyaut aku udah bejalai kia kia okay key point iya segau segau uji pereti ke ditu udah bejalai kia kia segau segau nengah dunya. Nyadi, Sitan tu ukai omnipresent munyi ku kitai. Sida tu enda dini-dini endur, sida tu segau-segau sida tu. Iya enda baka Roh Kudus, Jesus ti Tuhan kitai, omnipresent, dini-dini endur reti iya, mereti kitai. Menyadi dalam Kristus, ngambi nuan enggau aku nemu sida tu segau-segau ngiga orang. Okay, nyadi nuan atau enda munyi ke satu Peter tadi, disiplin diri empu sereta bejaga-jaga. Nyadi diatu bekeni tu ulih ka Nyadi diatu bekeni tu ngelaban munsuh menyadi dalam Kristus. Aku semina bisi duit ti jadi tu. Tang utai tu meh ditanka aku dikena aku laban nadai utai bukai ka bekeni ke ati tu jaku bebungai-bungai pan isi iya udah bisi bangku ditu. Semina duit ti aja aku ulih diperatika aku au diberi uhh roh kudus penemu okay. Nemu satu kena tu ngelaban munsuh iya nya enti nuan nemu nuan enggi sapa anak Tuhan betul nuan atau nak ngembuan kuasa apai nuan empu iya nya Tuhan. Laban iya udah madah ba ditu Mark bab 16 ayat 16 datai ke 18. Aku deka meri kita kuasa ku iya. Deka meri kita kuasa ku iya. Tu ngagai orang ke pechaya. Enti nuan pechaya kuasa nya aktif ba dalam pengidup nuan. Sebenar iya amat iya siti package. Iya nya Roh Kudus empu ti ngembuan semua utai ti ba dalam nuan enggau aku. Tang lebuh nuan perchaya idup meh jaku Mark ba 16 ayat 16 datai ke 18 nya tadi. Kita deka muru antu ngerai ke orang tu nya kita deka tu, ku iya. Semua utai ti enda ulih mensia, ulih kuasa nya magang. Iya nya sapa ti meri Roh Kudus ti bisi ba nuan enggau aku. Aktif iya dia reti nya idup tebuka. Luk ai tebuka dia nuan ukai orang biasa di luar biasa. Nya meh naka ulih sitan deka numbang ke nuan nyentuk ke kaban belayan nuan, keluarga nuan. Kitai bela sama gereja ka dini dini endur utai tu endang sigi Enti tuan endang selalu dalam uhh bejalai dalam roh sama enggau Tuhan terbiasa tua dikumbai roh biasa aja meh tu. Tau bagi tua, tua udah level lain dah ari orang bukai. Mereti kitai nemu satu ngelaban munsuh iya nya nuan enda tau nemu nuan agi sapa lalu nuan enda tau nemu kekuasaan tu baka ni gaya. Nuan enggi Tuhan tentu kuasa nya enggi nuan ngembuan kuasa apai. Nyadi nuan ngembuan kuasa kena meh kuasa nya. Lidah nuan ngembuan kuasa, jaku nuan ngembuan kuasa laban nuan udah dichal keh enggau roh kudus reti nya udah ditegu udah nya reti iya. Nya nemu satu kena tong laban munsuh ke nemu dua iya nya jaku Tuhan nya empu. Menyadi dalam Kristus ditu kita ulih meratika Jesus diuji ulih sitan ti tau meratika ba Matthew ba empat ayat satu datai ke 11 chukup manah. Dia Jesus lalu ngena jaku Allah Taala. Okey nemu kita cherita nya. Ngena jaku Allah Taala aja iya. Oh enti nuan enti nuan deka aku deka meri nuan semua dunya tu mung ku iya. Udah nya lagi enti nuan lapar enti nuan amat anak Allah Taala aku deka uhh ngasuh nuan uhh mutar ke batu tu bebali nyadi ruti mung ku iya. Aram dingau ku ngagai langit perabung rumah semaya ti tinggi maya muai diri menuan ko iya ok secara aku nyebut baka nya aja. Mayuh ti disebut sitan nya tang siti utai ke disebut tauka disaut Jesus iya nya ngena jaku Allah Taala baka ke disebut ku ditu tadi iya nya jaku Tuhan kena ngelaban munsuh nuan. Mereti kitai. Utai tu baka ke disenang disebut ok. Laban nya semina ngena teori tauka kefahaman kitai aja. Tang lebuh nuan endang sigi amat nyerah ke diri empu ngagai jaku tu, dia nuan nya tadi lain asai. Ok lain. Nya meh lebuh nuan begulai enggau orang bukai, orang bukai pan berasai nama nuan tu te. Tak lain asai iya tak laban kitai lebuh kitai bejaku kitai lalu terus engkebut lalu ngereja ke pengawa nya ukai bedilay dilay kitai mereti ya. Nyadi uhh ngelaban munsuh tu tadi iya nya kitai enda tau ngembuan kuasa apai kitai iya nya Jesus Kristus ti Tuhan kitai nombor dua iya nya tadi jaku Tuhan kitai. Menyadi dalam Kristus ngambi nuan enggau aku nemu. Makin nuan ngelala Tuhan Jesus, makin penanggul deka datai nuju nuan. Kingatka jaku aku. Iya enda tetulihka nuan iya ngelaban anak bini nuan. Enda tetulihka anak bini nuan iya ngelaban saudara mara nuan. Lalu iya iya ngaga siti keadaan ti ngachuk nuan tau ti meri nuan tu kecewa ti meri nuan tu tadi oh aku nesal ngaga tu oh aku enda bebaik tu semua nya. Nya pengawa sitan. Pegai nama utai ke agi bisi dipegai nuan iya nya jaku Tuhan. Nya aku selalu nyebut tegap dalam pengarap. Ukai untuk aku, untuk nuan. Ya. Selalu iya nyadi dalam Kristus aku diatu enda aku ngumbai kering da tang lebuh aku labuh Roh Kudus semampai madah ngagai aku angkat angkat. Makin real au makin nyata jaku iya. Makin nyata makin keman pengawa ti digaga ditu salah ku iya madah ka aku. Apo enda berasai meh nya tadi ko uhh contoh iya aja. Engkeman au masuk ke dalam jiwa nuan. Tanda ngawa nyadi dalam Kristus belubah kitai au tu proses. Pembentukan ok proses pembentukan nyadi ti paling manah ti kedeka Tuhan ok reti kitai nya alai menyadi dalam Kristus aku menggalakkan kitai ngambi kitai semampai bedisiplin nyediaka diri empu sebarang maya amen nya alai anang ninggalka jaku Tuhan seput nuan nya seput aku mega. Ya, Tuhan merekatka kitai semua. Shalom, betemu baru kitai.